Bismillahirrahmanirrahim. Badia Japun di Bangkaulu, panembak kapa di Muaro, bari ampun kami dek pangulu, jaweklah salam dek juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tipak ka diri badan kami, Mak, jauahlah kami turuik, dakeklah kami jalang. Lah tibo di kampuang mamak jo dunsanak. Kalau ndak salah di Kapuah samalam kini, dalam daerah Kabupaten Solok. Dek elok baso urang di siko. Lah diimbau dibawo naiak. Tibo kami lah kambang lapiak, datang kami lah bukaan pintu, lah unjuak siriah jo carano. Tu lah sudah minum jo makan, lah bakilek bibia surang-surang. Tantu karajo kami ansua, nan bagurau samalam suntuak, badendang samalam nangko, dalam rangka pesta parkawinan anak kamanakan kito di Kapuah ko. Cupak panuah gantang balanjuang, ka cupak anak tigo luak dalam daerah Minangkabau. Salam jo simpuah kami anjuang kabake niniak jo mamak, ukua jo jangko kok talampau. Kami nan ketek mudo mata, umua alun satahun jaguang, darah alun satampuak pinang. Baraka balun mak pandapek, kurang pangalaman jauah sakali. Bapaham mamak tantang itu. Ibaraik urang baparak tabu jo, Mak. Kok gadangnyo tabuek di buku, panjangnyo tabuek di ruweh, kok ndak mani tabu sampai ka ujuangnyo, bari maaf kami dek mamak. Maklum kami baru pandai baparak tabu. Si cerek di tapi banda, kok rabah tolong runduakan. Kami mudo mata, ado nan gaek jo nan baraja, kok salah tolong tunjuakan. Kok rabah tolong runduakan, si cerek rabah badaun, jatuahnyo darai badarai. Kok salah tolong tunjuakan, Mak, kok sasek kami bapantun, kami bapituah kurang pandai. Kalilawa di Sungai Rimbang, anak ruso mati tadabia, tadabia no pukua 2. Kok gawa mintak ditimbang, nyiak ah, badoso ampun balabiah kabake mamak nan basamo. Ibaraik urang balayia, Mak, lauik nan laweh kami sawang, ombak nan gadang kami tundo, kok karam kami tantang itu, lauik sati rantau batuah, urang dunia banyak kiramaik, batuah kampuang surang-surang. Kok tabanam tolong silami, Mak, kok anyuik tolong dipintasi, jaweklah dagang kami samalam nangko, itu pituah dari kami, maklum dek mamak nan basamo. Ibaraik urang mangaji, Mak, barih nan di bawah kok takatean, nan di ateh kok takabawahan. Manabang kok indak dari pangka, manyisiak santano indak sampai ka ujuang. Bari maaf juo kami dek mamak. Indak ka dirantang panjang bana, Mak. Alah raso di bibia tapi cawan nampak dek ambo. Ka ganti siriah nan sakapua, ka ganti pinang nan sagatok, ka ganti rokok nan sabatang, ka ganti perkenalan diri kami, nan ka bagurau samalam kini, mahibur dunsanak sampai jam 3. Simak dek mamak jaleh-jaleh, nak ambo tarangan surang-surang. Nan ka basaluang Arjuna dari Bukittinggi, nan ka badendang Sri Padang Data, nan kaduo Rina Octavia dari Sungayang, ibu dosen kito, ndak asiang lai. Nan ka ba-DJ Safel dari Batusangka, Padang Magek, Guguak Gadang. Eh, Guguak Baruah. Kito dihibur oleh bintang musik dari Solok. Ambo sandiri dari Batusangka juo, kampuang ambo asli di Sungai Tarab, kapak buruak tagadai maha ka Padang Gantiang, rancak indak buruak tadorong, alah dek untuang ka baa juo. Kamalah Mak Son mintak tolong, tiok babini jando jo, Bu. Lah anam bini jando konon namonyo. Anak batujuah, lah bini lah anam. Mintuo tu 12. Mujualah ado urang namuah, Mak, aku indak bagaluang di pondok rundo. Ayolah, mamak jo dunsanak, indak guno dirantang banang, elok dikumpan nan singkek, ambiak sakadar ka paguno. Elok kito danga saluang jo dendang, simaklah pantun ciek-ciek, sabuiklah lagu nan taraso. Jo Singgalang saluang dimulai, baitu adaik gurau nangko. Kami dek indak cadiak pandai, timbang dek mamak nan basamo. Lah rami pasa danguang-danguang, di mungko bajalan gadang, ka mudiak jalan ka Suliki, ka kida urang ka balai. Dek Arjuna lah basaluang, Sri jo Rina dek ambo asuah badendang. Dek DJ gugualah kibor, jo Singgalang induak kito daki. Jo bismillah guru dimulai. Sabalun dimulai, jo singgalang induak jo bismillah, salamaik datang jo mamak jo dunsanak, nan ketek indak tasabuik namo, nan gadang indak taimbau gala, bari maaf kami banyak-banyak. Nan kaduo, kito sapo dulu youtuber kito dari Sungai Rumbai. Ado Abang Beni, jo anak ambo Rangga, jo youtuber ko lah, namo Makson jo rombongan, dikenal urang khususnyo Sumatera Barat. Ado Bu Rina, Eka Sutai, Mila Kayu Tanam, jolong-jolongnyo dulu. Alhamdulillah, kini kalau tabao kawan-kawan kito. Amin, amin, amin. Ayolah mamak jo dunsanak, pado siang babi ari, pado malam babi minyak, pado babi umua sajo, lah diambuinyo dek dunsanak kito, Arjuna Saluang malam kini, lah tadanga kalorok saluang ka Singgalang. Salamaik mandangakan. Bismillahirrahmanirrahim. Lalayong ari, ilaruih ari. Tanah jadi lalai, yo lalai, oh lalai, oi. Ari lalaruih, malam juo lalai, ai lalai. Cupak paneh rantang balanjuang, amak ka cupak anak tigo, duo alai tapakai di Minangkabau alai. Oi, ragu den dinyo den, dinyo iyo tuan. Jo salam sambah dianjuang, amak mamintak maaf banyak, banyak alai ukua jo jangko kota lampau alai. Oi, ragu den dinyo den, dinyo iyo tuan. Ai dicabiak kain di baliak, mak dicabiak panguntiangannyo, alai tuan ai panguntiangannyo, mak, oi karam den dinyo den, dinyo lalai lah dindinai. Mintak tabiak kami banyanyi, amak batek dunsanak nan basamo. Alai tuan ai nan basamo, amak ai ragu den dinyo den, dinyo lalai lah dindinai. Oi, salamo lah pandan badarai, dek malai bapa di ladang jo, alai kami bapa di bintuangan alai, ai di manyo lah kini nyo, kini alai, o Tuhan ai. Ai salamo lah bacarai, carai bang bini lai bati sanang, sajo alai kami diarak parasaian alai, ai rusuah den lah dinyo den, dinyo iyo nan kanduang ai. Iko iyo bagurau saluang demak, kandak ka lagu nan taraso alai. Alai mak nan taraso alai, ragu den dinyo den, dinyo iyo tuan ai. Ai bakumpua darah ka jantuang demak, sayang ka kanduang ado juo alai. Alai mak ado juo alai, ragu den dinyo den, dinyo iyo tuan ai. Baganto-ganto buni saluang amak, Arjuna tukang patiaknyo, alai tuan ai tukang patiaknyo amak, pai garam den dinyo den, dinyo lalai tuan ai. Kok lah bakumpua darah ka jantuang, diak alah mati awak namonyo. Alai tuan ai awak namonyo amak, pai garam den dinyo den, dinyo lalai lah dindin ai. Ai baringin lah di pakan, akai nemak di laman kantua nagari. Alai tuan ai kantua nagari, alai, ai di mano lah kininyo. Alai o tuan ai. Ai dek yakin samo baniaik, kareson batamu awak malam kini alai, tuan ai, ai malam kini alai, ai ragu den lah dinyo den, dinyo alai, o tuan ai. Oke, lah diagiah singgalang induak atau singgalang pembukaan samalam kini. Kito agiahlah kandak, oh, ka Singgalang Jaya dulu sabalun kandak mamak jo dunsanak. Oh, selamat malam, selamat basuo jo grup Saluang Dendang Minang samalam kini, samo-samo di dalam kito duduak, Mak. Kok kurang kursi, kambangan lapiak baguru awak samalam ko. Kok lah sanang mamak mancaliak, di siko kito sampai jam 3. Oke. Singgalang tadanga runtuah, urang babaliak sainggo jalan. Karam den, dinyo den, dinyo. Oi, nan pai bati rusuah, oi, nan tingga tak lamak makan. Lenyai den, dinyo den, dinyo. Singgalang Jaya, kami dendangkan. Uda kanduang den, luluah hati den. Elah ka singgahlah singgah. Ai badendanglah kami batigo. Ai badendanglah kami batigo. Di ma nyo kini nyo, kini lah ka Ramadan den. Bacarai banyak nan takana, basuo indak dapek lamo, basuo indak dapek lamo. Di ma nyo kini nyo, kini lah karam den dinyo. Ai agiahlah singgahlah singgah, lai bagirau samalam ko mak, lai bagirau samalam. Ai karam endinyo, endinyo re endinyo. Dari sia lah dapek pangaja, dek lah pandai lah baci di woi, dek lah pandai baci di woi. Karam endinyo, endinyo re endinyo. Lah tadanga lagu Singgalang, oi badendang diam suajo. Lai rami kito nan tibo nan kanduang, oi, di ma nyo kini tolong sampaian. Oi, sabalik paga jilatang, mangati nan manilang juo, mangati nan manilang juo nan kanduang, oi, di ma nyo kini tolong sampaian. Oi, agiahlah lalopek boy, inti lai jo nan kanduang samalam ko. Samalam ko cianai. Bara bana lah kalimpik gigi di sinan sayang tasangkuiknyo. Daun lalai di ateh sangkuiknyo. Onde-onde lalapek bainti, bagulo saka di dalamnyo. Ai di dalamnyo nan kanduang ai. Ai mangabek lai elok jo budi, ai jo tali lah ka putuih juo, ka putuih juo nan kanduang ai. Terima kasih. Oke, lah didaki Singgalang induak, lah sampai lo nan pakai orgen. Oh, pangabisan lapek bainti sabanta ko.